Шкул ачисемпе ҫамрӑксем хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне хӑйсем мӗнле ӑнланнине кӑтартрӗҫ. Тӗп хулара «Про безопасность» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназире чысларӗҫ. Кирек мӗнле йывӑрлӑха лексен те мӗн тумаллине ӑша хывтарас тӗллевпе ҫак конкурса ирттерме шутланӑ. Виҫ эрне пынӑ ӑмӑртӑва 300 ытла ӗҫ ярса панӑ. Пӗлтерӗшне кура вӗсене чрезвычайлӑ лару-тӑру тата шалти ӗҫсен министерствисенче тӑрӑшакансем хакласа палӑртнӑ. Аслисем вӗрентнине ачасем ӗҫпе ҫирӗплетсе пани самай усӑллӑ пулнине калать «Про безопасность» конкурс йӗркелӳҫи Юлия Шелтукова. Сӑмах май, вӑл хӑй те юридици факультечӗн студенчӗ. Шупашкарти 37-мӗш шкулта тӑххӑрмӗш класра вӗренекен Нелли Митина хӑйпе пӗр шухӑшлӑ юлташӗсем пулӑшнипе ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх ҫинчен аса илтерме шутланӑ. Унӑн ӗҫне тӳресем чи лайӑххисенчен пӗри тесе палӑртрӗҫ. Эпӗ ҫак конкурсра хутшӑнас терӗм. Мӗншӗн тесен пирӗн шкулта ҫамрӑк инспекторсен отрячӗ ӗҫлет. Ҫак ролика эпир виҫӗ кун хатӗрлерӗмӗр. Видеороликсенче сӗнӳсем пурне те усӑллӑ пулчӗҫ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗ, пӑр тӑрӑх ҫӳрени тата палламан ҫынпа калаҫни мӗнле инкек патне илсе ҫитерме пултарать? Пушартан епле сыхланмалла? Ҫут ҫанталӑка мӗншӗн упрамалла? Конкурса ярса панӑ ӗҫсенче хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне пур енлӗ уҫса панӑ. Вӗсене тӑватӑ номинацире палӑртнӑ. Видео тата аудиоролик, эссе, ӳкерчӗк ярса панисем вара пуринчен ытла. Ачасене хавхалантарас тӗллевпе вӗрентекенсем те конкурса хастар хутшӑннӑ. Оксана Денисова ҫамрӑк педагог класӗнчи харӑсах пилӗк ача хӑрушсӑрлӑх конкурсне явӑҫнӑ. Кӗҫӗн класс учителӗ пулнӑ май ачасене пӗчӗкренех ҫул ҫинче хӑрушсӑрлӑх ҫинчен каласа паратпӑр. Конкурсра палӑрнӑ ӗҫсене чрезвычайлӑ лару-тӑру тата шалти ӗҫсен министерствисен сайчӗсенче вырнаҫтарӗҫ. Картинӑсен куравне вара шкулсенче тата ытти патшалӑх учрежденийӗсенче йӗркелес тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Вадим Владимиров.